الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه أما بعد فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب بدل الآبدين دهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به باب الحقد والحسد. Ini bab pada menyatakan hiqid, itu dendam, dan hasad atau iri dengki. Qala Allah Ta'ala am yahsuduna an-nasa 'ala ma ataahumullahu min fadlih. Allah Subhanahu wa taala berfirman, apakah mereka iri dengki kepada manusia lain atas apa yang diberikan Allah kepada mereka min fadlihi, daripada karunia-Nya. Hiqid atau dendam dan hasad ini dua daripada sifat atau akhlak mazmumah yang tercela di dalam agama, yang merusak hati dan merusak iman. Bila ada dua ini, hiqid dan hasad, maka hati rusak, iman pun rusak. Arti iman rusak itu artinya imannya cacat, kada sempurna keimanannya kepada Allah. Jika kita mati nang diharap benar, matinya supaya beriman sempurna lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah, nang merusak kesempurnaan iman seseorang itu diantaranya dua sifat ini, sifat tercela, yaitu hiqid, dendam, dan hasad, iri dengki. Oleh karena itu fardu ain hukumnya setiap mukmin yang sudah balik berakal untuk membuangi hatinya daripada dua ini, dendam lawan hasad tadi. Supaya kawa membuanginya, lurungnya ilmu. Nah, kata ilmu, kata kawa, kata tahu. Nah, lalu mengaji masalah kebersihan hati, diantaranya membersihkan hati dari dua sifat madmumah, dari akhlak madmumah. Nah, hiqid ini dan hasad ini dua-duanya berasal dari ghadab atau marah. Manusia ada diberi Allah Subhanahu wa taala di dalam jiwanya sifat ghadab. Jadi semuaan manusia atau semuaan hewan, hayawanat nih, termasuk kita nih hewan kan. An-nasu hayawanun natik, manusia itu hewan juga. Tapi bedanya bisa berpikir. Si manusia ini bisa berpikirnya. Nah, setiap hewan itu disangui oleh Allah Subhanahu wa taala dengan syahwat. Itu sudah. Manusia dan hewan yang lain disangui Allah, dibekali dengan syahwat di dalam dirinya. Tentu ada tujuannya. Allah Ta'ala memberi syahwat. Nah, dari syahwat itu asalnya ghadab tadi. Jadi hiqid dan hasad, dendam lawan iri itu asalnya dari ghadab.
dari godop itu marah. Marah itu nang membangkitkannya syahwat. Hendak membuangi dendam lawan iri dengki, maka paham dulu di masalah godop, masalah marah ini, karena bab berikutnya bab marah. Nah, di dalam diri kita ada Allah sangui sifat marah. Marah itu apa? Syu'latu narin mustaqinnatun fil qalbi. Marah itu nyala api nang tasimpan di dalam hati. Nyala api panas itu dah. Andaknya membukut di dalam hati kita si marah tadi. Itu Allah nang menyangui. Karena diri manusia ini ada sifat apinya, jadi panas. Orang nang sarik itu jape aja telinganya, diandaki intalu masak intalu, panas, ya kan? Panas, nyala api nang ada dalam hati, ada panasnya. Sifat nang empat itu ada dalam awak kita, ada tanah, ada banyu, ada anginnya. Ya Allah. Tentu aja ada manfaatnya marah. Jadi Allah ma'andaki marah ini ada manfaatnya. Cuma inya bermanfaat marah tadi. Marah itu bila jadi manfaat bila inya ada di tengah-tengah atau sebutannya adil. Bila ifrat itu kebanyakan, setelannya kebanyakan merusak lawan iman. Bila kedikitan tafrid ngarannya merusak juga lawan diri. Kata bagus juga. Jadi di situ khairul umur awsatuha. Bila awsat marah tadi takarannya sedang, nah ini nang bujur marah, nang bermanfaat. Bila kebanyakan merusak lawan iman, kadikitan kada bagus. Si marah ini ya memang ada manfaatnya, harus ada, cuma bilanya takarannya di tengah-tengah pas, itu namanya bermanfaat. Orang kada lalu ada marahnya. Bini di bawah orang biar jajar, kata bapak juga. Anak dicontoh orang, kata bapak juga. Kambing di bawah orang, kata bapak juga. Kata bagus ngarannya lah. Mbak bini di bawah orang biar jajar. Aturannya sarik. Bini keluar rumah kata maka kamban, kata bapak juga. Kata ada sarik-sarik. Rasulullah dihina orang, kata bapak, kata ada sarik-sarik. Nah ini ngarannya marahnya tafrid. Ada tafrid itu kurang. Nabi dihina orang, bah kata bapak juga aja. Rasulullahnya memaafkan aja artinya. Nah salah juga. Artinya kita sebagai umat Nabi sekada-kadanya ada mengambilkan hati rasa kada nyaman sekada-kadanya, dan hati itu kata ketujuh. Ini Rasulullah ini junjungan kita, kekasih kita, lalu Rasulullah itu dihina orang. Kan ada semalam yang kisah di Perancis itu, malah sampai dibunuhnya oleh orang ini, orang imigran Tunisia. Guru yang ada di Perancis itu menghina Rasulullah, diulahnya kartun, sembalihnya gurunya. Nah itu karena inya marah karena Rasulullah dihina. Nang kadang sin marahan lalu Rasulullah dihina. Nah itu kada bagus juga jadinya.
lalu macam-macam marahnya. Karena tenang sampai dibunuhnya. Ya bini tadi di bawah orang kada sarik-sarik biar jatuhnya aja. Nah ini ujar Imam Syafi'i rahimahullah, manistughdiba falam yaghdab fahuwa himar. Ini nang taprit ini manistughdiba falam yaghdab fahuwa himar. Orang nang dibuat marah lalu kada marah itu jadi Imam Syafi'i orang itu keledai apa kucing jadi ane bisa sarik ini di kita simpan ini bisa merungkau nya keledai ini tongo keledai ini binatang nang terkena bungulnya keledai diapai kayaknya. Najin Imam Syafi'i man istughdiba falam yaghdab fa huwa himar. Siapa nang diulah orang sarik kada mau sarik itu keledai tunggul. Nah jadi itu kekurangan marah tadi kada bagus juga. Kalabihan marah kada bagus juga. Kada bagus. Untuk kalau tergatuk kurang lalu sintinjaknya sih. Nah kata bagus. Ini ifrat ngarannya itu. Bahjanya wani jago. Kalabihan ghadab tadi bisa jadi nekat. Ini dicela juga. Dicela dalam agama. Orang mahadang 10 sarang-sarangan sorong wani jago papa 10 itu bungol ngarannya. Orang 10 sorong mahadapi saranganan nang pintar itu buka. Nah itu kan bagus ifrat dalam ghadab. Nang bagus itu tengah-tengah, labih kada marahnya kurang kada tadi. Kayak apa marah nang bagus? Nang ghadab nang bermanfaat. Nah lalu kita mengaji. Nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu orangnya sidin sarik marah sarik benar sidin bila urusan agama nang dihawai-hawai. Sarik luar biasa kadada nang menandingi sariknya Rasulullah. Bila urusan agama nang dihawai kadada si kung jawabun manusia nang menandingi sariknya Rasulullah. Tapi bila diri sidin disumpahi kah? Dipukuli kah? Sidin kada. Itu Rasulullah. Khudil afwa wa'mur bil ma'rufi. Khudil afwa wa'mur bil ma'rufi. Turun ayat itu. Khudil afwa wa'mur bil ma'ruf. Jadilah ikam pemaaf. Saat turun ayat itu jar Nabi lawan malaikat Jibril, apa maksudnya ayat ini? Nah maksudnya apa? Kemudian khudil afwa nih maksudnya apa? Jadi Rasulullah bertakun sama malaikat Jibril ini zahirnya malaikat Jibril guru Nabi nih. Artinya kita perlu juga guru ialah kata kawasaronganan Nabi aja bisa guru sidin. Cuma hati-hati gurunya. Kita mencari guru kalau sasat. Ini Jibril apa maksudnya khudil afwa? Jadilah pemaaf. Ujar malaikat Jibril maksudnya itu ayat tadi tu'ti man haramaka. Tu'ti man haramaka.
Ikam bari'i orang nang kada mau membari ikam. Ini malaikat Jibril malah jadi akhlak kalau Nabi ini. Kan kita bila di anu orang sarik ya lah, sarik. Nah obatnya itu apa? Iya Nabi dilajari malaikat Jibril. Orang apik lawan kita sarik bisa ya Allah. Bah jangan itu apik mana kada mau barian lawan sorong. Nah bisa sarik, bisa menimbulkan sarik tak? Tetangga kah ya apik Nabi kan. Todong sanak kah apik kana mabarian. Tau kawan kah apik. Ujar Nabi, tu'ti man haramaka. Bari'i orang nang kada mau babarian lawan ikam. Nah itu mah atasi marah itu tadi. Kita sarik orang kada mau bari kita, atasi dibalik kita bari lawan inya. Jangan diumpati sariknya kita, bah undainya kada mau bari, nyata kada bari juga. Nah sama ini, sama dia, sama kelasnya. Jadi amun hendak naik tingkat, balik inya kada mau babarian lawan kita bari. Hebatnya malaikat Jibril melajari. Allah Ta'ala melajarinya kata wa ta'fu man zalamaka, ikam maapi orang nang menzalim ikam. Nah orang menzalim ikam maapi. Harganya maaf itu larang pada di akhirat. Kadada kawa ditimbang-timbang. Wa tasilu man qata'aka. Ini 3 itu isinya tadi. Wa tasilu man qata'aka, orang nang memutus silaturahmi lawan ikam nah amun kita mengumpati marah kita juga yang kata menakur juga tuh bah jan ya nang mau beliung nih. Nah amun kawa mengatasi itu surga amtok. Ada dalam hadis lain surga. Pulang kata menagur, kita menagur, assalamualaikum, ya selamat. Nyam kata betaguran 3 hari aja, kalau masuk neraka mati, masuk neraka toh. Bila 3 hari kata betaguran, apa lagi labih. Amanya mati neraka aja Nabi, sah. Nah kita menagur, assalamualaikum, ya kita. Amun tetap bebetaman kada mau menyahuti salam kita berarti dasar toh. Dasar anak masuk neraka sidin. Jadi kita betul assalamualaikum ya kita nagur lah. Nah ini akhlakul karimah ngarannya Rasulullah dilajari khudil afwa wa'mur bil ma'ruf. Oh ya Nabi tu'ti man qata'aka wa tasilu man tu'ti man haramaka wa tasilu man qata'aka wa ta'fu amman zalamaka. Itu 3 tadi. Orang nang kada membari kita bari, kada membarian dong kita bari. Orang nang mutus silaturahmi kita menyambungnya, orang nang sarik apa orang nang manu kita menzalim kita memaafkan. Ini sifat bebuhan wali biar kata gampang-gampang tuh. Sifat bebuhan wali ini tuh. Artinya orang nang bisi sifat 3 tadi parok kan jadi wali. Mana jadi wali itu tuh. Itu ngarannya husnul khuluq. Karena wali itu sifatnya 2. Nang jelas-jelas ada dalam diri wali itu. Nang pertama pemurah, nang kedua kada pemarah. Nah, ada pemarah. Bila 2 ada di awak, wah betul. Wali Allah Ta'ala. Cuma kata mengarang, kata bestempel wali. Tapi di sisi Allah wali ini tuh kada pemarah, pemurah, dan kada pemarah. Nah itu Allah Ta'ala melajari Rasulullah kayak apa. Jadi makanya wal kadhiminal ghaidha, marah itu pasti ada di dalam diri kita, tapi kita disuruh al-kadhiminal ghaidha, menekannya, mengendalikannya. Ini disebut Allah sifat orang nang muhsin.
Nah bila marahnya itu kawa ditekan, kawa diatasinya, kadada tuh hikit kadada, dandam kadada ya lah. Orang menzalim ini maapakannya kadada dandam artinya iri dengki pun kadada. Karena iri dengki itu juga dari marah. Iri dengki itu nya kada katuju sarik, nah marah lo tak sarik. Sarik orang lain dapat nikmat. Itu iri tak, orang lain dapat nikmat, sarik inya lalu hendak menghilangkan nikmat itu kayak apa supaya nikmat itu hilang. Ini ada misalnya ada si Anang lawan si Aloh belarangan, si Utuh hendak juga sarik, si Utuh berdatang kada diterima, si Anang diterima, lalu si Utuh kada katuju si Anang diterima, kayak apa supaya si Anang nih pagat lawan si Aloh. Nah ini itu lalu cinta ditolak dukun bertindak ya. Itu cek nanakan. Lalu carinya kayak apa supaya pagat nih. Nah itu iri tak macam-macam diaurnya. Itu hasad dari marah tadi juga. Jadi amun marah itu, amun inya tadi bah ada apa-apa juga. Artinya bunga kada sekuntum jasi utuh nih. Bunga kada sekuntum. Nah selamatnya tuh. Nah jadi bila kawa mengatasi marahnya, maka dendam lawan iri itu kada. Bilanya ada marah tadi timbul bisa dendam lawan hasad. Nah ini penyakit nih, napa gerang penyakit nih bahayanya nya coba lihat ya. Wa akhraj Ibnu Majah an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-hasadu ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hasaba. Mengeluarkan hadis oleh Imam Ibnu Majah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, hiri dengki nang kada katuju orang lain dapat nikmat tadi, hiri ngarannya. Iri itu memakan pahala kebaikan seseorang seperti api memakan kayu kering. Kayu dapatnya api, kayu kering dapatnya api. Wassalam habis sudah. Tinggal habu. Nah kayak itu juga pahala tumbang tembalik ibadat. Puasa sunat saban hari, tahajud saban malam, naik haji saban hari. Peribahasanya. Tapi datunya pehirian, datunya maka hilang pahalanya tadi habis. Amun hiri tadi masih ada dalam dadanya, pahalanya tadi habis. Wad-Dailami al-hasadu yufsidul imana kama yufsidus sabaru al-asala. Imam Dailami mengeluarkan hadis, ujar Nabi, hasad itu atau iri itu merusak iman. Merusak iman. Kenapa jadi merusak iman? Karena orang iri itu kan tadi kada katuju orang lain dapat nikmat, ya kah? Sementara nikmat itu siapa nang memberi? Allah Ta'ala. Nikmat itu macam-macam ya lo, sugih, alim, sehat. Lalu ada orang sugih, orang nyaman hidupnya, bahjar. Si Hanon itu, nah, ya kata ketujuh macam-macam. Itu sugihnya minggu tuyul bener aja. Nah, karena kata ketujuh orang itu sugih, lalu timbul sarik. Nah macam-macam fitnah, macam-macam timbul jadinya. Berartinya itu sama lawan memadahkan Allah Ta'ala. Tasalah menjulung nikmat itu lawan orang, aturnya lawan inya aja. Maksud jakanya bepander tah pian Tuhannya tah salah. Orang alim sorong kada iri misalnya.
sama Allah Ta'ala. Padahal tadi orang tadi sugih, orang tadi alim, orang tadi sehat, orang tadi nyaman, itu Allah Ta'ala semua memberi ya kah? Semua itu Allah Ta'ala tukang bagi. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum bil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Kami nang membagi-bagi, kami jalan Tuhan nang membagi-bagi, ini alim, ini sugih, ini nyaman, ini kada nyaman, ini akhirnya Allah nang membagi ini semua. Allah membagi, ini kubari anu, ini kubari nyaman, ini kubari kada. Allah nang membagi. Tiba-tiba kita katakan 7 lawan bagian Allah. Allah tukang bagi ini nih. Nang Allah menentukan berarti kada setuju lawan ketentuan Allah. Bila kada setuju lawan ketentuan Allah, rusak rukun iman nang keenam. Jaka ujar abah guru, rukun iman nang keenam ini penentuan rukun iman nang 5 di bawahnya. Iman lawan Allah, iman lawan malaikat, iman lawan kitab, iman lawan apa? Hari kiamat. Nah, itu penentuannya di rukun iman ke-6. Bila rukun iman ke-6-nya rusak, sama lawan kada percaya lawan Allah, sama lawan kada percaya lawan Nabi, lawan Rasul, sama kada percaya lawan kitab, sama kada percaya lawan malaikat, sama lawan kada percaya lawan hari kiamat. Habis berarti. Gara-gara hati kada kau menerima ketentuan Allah ini, nang si anu sugih, si aku kada, si anu alim aku kada, si anu sehat aku kada. Makanya Allah Ta'ala hadis qudsi, ya Allah, man lam yarda bi qada'i fabtaghi maulan siwaya. Siapa nang kada katuju lawan ketentuanku, silakan cari Tuhan yang lain. Untuk Tuhan siapa? Nih, rusak loh imannya. Gara-gara hiri tadi, dihalusi tah. Sama lo kata percaya Allah, sama lo tadi matang Allah Ta'ala salah. Kata percaya Allah artinya sama lo kata percaya Nabi. Karena Nabi melajari jangan hasad. Sama lo kata percaya malaikat yang menyampaikan wahyu itu. Nah jadi bahaya dah ya lah. Amun ada iri dengki. Jadi di apa obatnya jar? Ingat tak kata Allah nang membagi nikmat. Artinya Allah nang membagi nikmat wajib aku redha. Wajib redha. Wajib menerima. Amun percaya lawan qada dan qadar baik dan buruk datang dari Allah. Namun mengaji masalah iman selesai hasad ini kata apa? Wah itu Allah nabagi, itu serah Allah Ta'ala habis ya lah. Nah itu tak pentingnya mengaji masalah ini nah. Jadi amun inya sudah lawan Allah bapingkot selesai sudah. Ya Allah Ta'ala nang memberi, si anu sugih Allah nang memberi, aku susah Allah nang memberi, si anu pintar alim Allah nang memberi. Bila kada rusak tuh imannya. Iya nang haurnya bila rusak iman itu jadi penyakit. Iya nang haur bapicik kepala lintuhnya. Si anu jar bangkit pulang. Micik pulang 15 karat misalnya ya lah. Sonong napa haur kepala lintuh aja dipiciknya. Nah. Sadek nah jemaah sudah dibahas semalam. Biasanya hasad itu orang nang seleteng ya kan, nang seleteng artinya nang bahirian nih, nang pedagang sama pedagang bisa tuh bahirian, orang alim lawan orang alim bisa bahirian, orang pejabat lawan pejabat bisa bahirian. Jadi merusak iman. Kama yufsidus sabaru al-asala, sebagaimana jaddam. Belum ada tahu juga jaddam ini kayak apa? Anunya cuma pahit jar. Ya. Sebagaimana jaddam merusak madu. Madu campuri jaddam. Asalnya manis,
pahit, rusak. Jadi gitu tak, hasad merusak iman tadi. Wa Tabrani laysa minni dhu hasadin wala namimatin wala kahanatin wala ana minhu. Imam Tabrani mengeluarkan hadis, ujar Nabi, bukan termasuk golonganku, artinya lain umatku, orang nang pahirian. Ayo nang pahirian, ayo kasih ampeh. Wala namimatin, dan kada termasuk umatku, orang nang katujuh aduasah, anjur atar, pander yang kata bagus, atau domba aja nang si anu nyawa aja, nyambati nyawa. Nah, karena kesebuahnya pulang si anu, bah, ini banyak banget ini. Nih, kebiasaannya, babuan babinian ini, anjur atar ini, amun lalakian, ada juga pang lalakian, tapi jarang. Kebiasaannya buat babinian, penyakit anjur atar ini. Wala kahanatin, dan kada termasuk golongan aku orang nang jadi dukun, sahabatan jin. Sahabatan jin nang apa macam-macam. Lampah nak jadi dukun. Bukan masuk golongan aku ya Nabi. Wala ana minhu, dan aku kada termasuk golongan inya. Tidak kada kawan nih. Di apa tuh? Kada kawan aku ya Nabi. Wal hakimu wad dailami inna iblisa yaqulu ibghaw min bani adama al baghya wal hasada fa innahuma ya'dilan 'inda Allahi syirka. Mengeluarkan hadis oleh Imam Hakim dan Imam Ad-Dailami, sesungguhnya iblis itu berkata lawan tentaranya, ulahlah manusia itu supaya inya zalim, melampaui batas, dan ulah inya supaya inya itu bahihirian. Karena dua dosa ini, zalim lawan orang melampaui batas ini dan hasad hiri ini, ya'dilani 'indallahi syirka. Amun ada dua ini terkumpul dalam diri seseorang, maka dosanya sama lawan dosa syirik di sisi Allah. Dua ini, zalim tambah hasad, ada dalam hati kita, dalam diri kita, itu sama lawan dosa syirik. Itu hanya hantu tak. Kayak apa supaya kita nang sikong menzalim nang sikong hasad sikong. Inya merusak ni banyak, inya lewat lorong ini iblis merusak manusia lewat bahahirian, lewat menzalim-zaliman. Ada nang menzalim hartanya, harta orang dizalim, baghya. Ini si ane aja anggap aja utuh tadi lah, maaf lah ngaran utuh. Si utuh nih duda, kawin, utuh nih duda, anu balo ya lah, karena kata pamblang duda tuh napa aja balo, bisi anak, kawin lawan si Idah, maaf lah ngaran Idah, jadi utuh kawin lawan Idah nih kisahnya nih. Si Idah balu juga, sama dia balu, utuh beranakan ada misi anak, si Idah balu juga, kawin bakal dudukan setahun 2 tahun 3 tahun 4 tahun 5 tahun bakal dudukan. Si utuh nih sugih, banyak persyaratan. Lalu mati si utuh. Mati si utuh. Ini bakal dudukan lawan Idah nih. Idah ini kan bininya ya lo. Jadi si utuh ini mati meninggal harta, ngarannya harta warisan.
Jadinya ada bisi anak, tadi anaknya tadi hulu lawan bini tadi hulu. Ada bisi bini idah, si idah tadi. Lalu natur aja kan nih. Bisi warisan meninggal ahli waris. Ahli warisnya anaknya lawan bininya. Bininya nang hanyar tadi ahli warisnya juga. Jadi nang anak ta amunnya laki non babinian lidzakari mithlu hadil unsayain nya di situ. Nang si bininya ini dapat ahli waris juga walaupun bini hanyar. Bini hanyar dapat warisan. Siapa? Karena si utuh ini bisa anak dapat bininya 1/8. Sekalinya anak si utuh tadi kada mau membari si iddah nih apa bapak membari bini hanyar abah nih tuh jar. Kada mau membari padahal inya ada hak di situ warisan si utuh tadi. Kan jadi ahli warisnya. Cuma karena bini hanyar kada mau dibarinya oleh si utuh. Si anak si utuh tadi. Nah ini anak si utuh tadi hukumnya jadi menzalim lawan si bininya nang hanyar tadi. Ternyata dapatnya warisan. Ada kata di Cempaka itu amun cangkal punya carian ada lah. Nah itu zalim menzalim orang lawan hartanya ngarannya zalim. Ada menzalim lawan dirinya, lawan diri orang, itu lawan harta tadi. Ada menzalim awak orang. Nah, bila ada di dalam diri dua zalim, pilihan pulang sebuting sama lawan syirik. Amun masuk neraka, amunnya menyemati masuk neraka. Ya. Biar penyembah yang lima pak. Nah. Wat-Tirmidzi dubba ilaikum da'ul umami qablakum al-hasad wal baghda'u hiya haliqatud din la haliqatus sya'ri. Imam Ahmad dan Imam Tirmidzi meriwayat mengeluarkan hadis dijangkitkan kepada kalian ujar Nabi penyakit umat-umat sebelum ikam. Nah, apa penyakitnya? Yaitu al-hasadu wal baghda'u, yaitu bahahirian dan bamamusuhan. Baghdha. Ini penyakit orang bahari. Ikam pun kena juga Nabi penyakit ini. Ini lebih berbahaya daripada corona. Hiyal haliqah. Penyakit ini haliqah, penggundul, rambut digundul habis licin ya lah, langis. Napa nang digundulnya? Haliqatud din, agama nang di dalam awak kita nang digundulnya. Habis agama kita oleh dua penyakit tadi, hasad dan bamusuhan tadi. Bukan ya Nabi menggundul rambut kepala kata, cuma gundulnya agama. Walladzi nafsu Muhammadin biyadih, demi jiwa Muhammad yang berada di dalam genggaman kekuasaan Allah. Demi zat yang jiwa Muhammad yang berada dalam genggamannya, la tadkhulul jannah, kalian tidak akan masuk ke dalam surga ujar Nabi hatta tu'minu, kecuali kamu beriman. Nah, syarat masuk surga beriman. Wala tu'minu hatta tahabbu, dan ikam kada beriman kecuali ikam bakal kasihan sesama orang Islam. Dia bilang pemusuhan tu kada beriman. Afala unabbiukum bi syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum, maukah ya Nabi aku beritahukan gawian nang bila ikam gawi ikam jadi timbul saling bakal kasihan. Nang pemusuhan jadi bakal kasihan. Mengeranggang jadi rapat aku bari amalannya. Napa? Absyus salama bainakum, tebarkan salam di antara bebuhan ikam. Nah, bagus tuh salam. Elok doakan selamat. Assalamualaikum. Betaguran dah. Waalaikumsalam. Nah, karena rancak betaguran lalunya jadi nang asal bemusuhan tampe. Amun
mau bataguran bari salam. Jangan sikung gengsi bah jangan okon dan anggur betul jar. Nah bungul ini kata tahu agama dipacul orang, dipacul hantu, nang dipertahankan nang apa? Yang dipertahankan ini nang apa? Karas-karas kadang menanggur. Kadang-kadang kan ada yang di tengah-tengah masyarakat kita. Banyak ndak dokon dan nanggur betul aja. Nang apa nanti Pak? Nang di karas-karas sih. Tahu itu jar Nabi haliqatuddin, itu agamanya habis rapai. Dicukurnya gimana rambut dicukur-cukuran habis rambutnya lingis. Kayak itu juga agamanya dengan kadar disadarnya lingis dari dalam jiwanya. Ya jadinya nang gimana kan orang beragama kelakuan gara-gara itu tadi. 7 kata bataguran. Ayo hampir sudah kata bataguran itu. Kadanya rugi pang, kata ada ruginya pang elak. Nang babaikan ini kata ada ruginya. Wa akhrajal Baihaqi wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Allah subhanahu wa ta'ala maha pemurah lagi maha penyayang, mengampuni dosa-dosa dan kesalahan kita zahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapak kita, guru-guru kita, dan tetangga kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala melimpahkan rahmat yang luas kepada kita semua, rezeki yang luas dan halal, segala hajat kabul, mati beriman sempurna, mati beriman sempurna, mati beriman sempurna, selamat dunia akhirat, dan masuk surga berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bighairi hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam. سألناك يا رب صحة القلب والجسد وعافية الأبدان بالأهل والولد وطول حياة معك والاستقامة وحفظا من الهم والكبر والرياء والعجب والسمعة وحب التصدر بالمجالس والمحافل والحسد ورزقا حلالا واسعا غير قاصر يكون لنا عونا على منهج الرشد حسن أدب بالأخلاق جميعها بفضلك اللهم يا بر يا صمد بجاه النبي المصطفى بجاه النبي المصطفى بجاه النبي المصطفى خير الورى وبفضل من صام ومن حج ومن سجد وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله الموجود في كل زمان الموجود في كل زمان
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله